Nĩ saa 7 sya mũthenya, nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũnĩ 13 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũnini wa ngavana kaũntĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwatũla mũtĩ minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Onesmus Kipchumba Murkomen, aiweta ta ũvalũkĩte mũno maũndũnĩ ma ũseseĩ na kũlikya ũteti ũseseĩnĩ wa mwene nthĩ, na mũno ĩtina wa mbũlĩli kwĩtha singĩvie mũno maũmbanonĩ ma kĩũteti. Mwangangi aneenie ũũ ĩkanisanĩ ya AIC Ĩkombe kũya Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala ũkũlilye ene nthĩ kuma ĩlembeta ya Ũkamba maleane vyũ na ateti ala malikĩte silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na kwĩtha maitũnga ĩtina kĩthito kya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Go back plan. Maneno ya vita tuachane nayo. Baba Askofu, hii maneno ya goonism sasa tunaona inatolewa huku, inapelekwa kule. Si tufanye mambo yetu, tufanye hapa, tufanye hapa na tuendelee. Lakini it appears Murkomen and the PS Omollo, they are the chief goonies. Sasa watazuia, wataleta usalama aje? They are making the work of the officers under them very difficult, extremely difficult, because of mdomo yao wanafungua. They are more of politicians than the job they are given. Nyie ndivitha nĩũngamĩte nyũmbanĩ ya Ngai na mbee wa bishop yakwa na Kristo. Nĩmwĩa andũ onthe mendwa tũtwaa kamini, andũ asu mendũke next year. Vote them out. Mũndũ nũloi mũsimamo. Mwĩthukĩĩsye, ti nĩũngame vaa nĩmwĩe ndiũngama o MP na ũnĩ mũyona naũngama vaa nĩngwenda. What are you doing? You are confused. Don't confuse people. Kuwa na msimamo na unasonga mbele na msimamo. Yaani Kalonzo emantha ũsumbĩ, na mwenda ũmbĩa vaa Ũkamba, asyoke o ĩngĩ ũkauka vaa nĩ kwĩmbwa kamii kanenganĩte mbesa itesĩwe kũla syumĩte. Oh, we are, kupeana pesa mingi is not an issue. Hata mimi nitapeana leo. But hiyo pesa imetoka wapi? We are back to 1992. This country is being destroyed. Watu wanapora mali ya umma, wanakuja wanaleta makanisani. Yaani wĩmbĩa ũnyo nũngame vaa ngaumya milioni 20. Nye nĩweka ta mũndũ, mbesa ngwasya syumĩte mũsalanĩ wakwa. Na even the whole of 5 years term, that money ti worthy mbesa ila nĩvawa na marupurupu. Nenyu mwĩkunangani Mungu amwĩise mbesa kũla syumĩte. Ĩla mũthi mũkethĩa kũte ndawa, ĩla mwona serikali sya mĩtiũko sikw'a. That is where the money is going. MCA wa ward ya Matũngũlũ ĩũthũlonĩ wa sua, Raphael Nzaũlaki, nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President William Ruto, aiweta ta ũvalũkĩte vyũ wĩanĩ wake ũte na mawatho ala wanenganie. Kwĩanana na MCA ũũ nĩ kana President Ruto ndavĩtũka mbee wa tamu ũmwe wa ũthũkũmi kwa kwĩthĩwa ene nthĩ mamwĩte kũkwata mbau ũtongoi mweũ vaa Kenya ikatha mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ta we wĩna ũthei wa kwoselela ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Wantamu yawo. Na akamwona kwĩasyo. Tũmũkovethye tũkamũkovethya langi wa kyalo. Ndeto ĩyo ya Akamba. Kwoou ĩũlũ wa ntamu ya wenyu, ĩtina ya wantamu. Kĩvaki aĩie ntamu, nũndũ waĩ nĩwaendie, maitũ makaenda sivitalĩ mana, makasya mana. Ithyĩ kũkũĩvĩthya. Kĩvaki athi ntamu, nũndũ sukulu asyaie mana, ũmũnthĩ ambewa masyae. Ona ng'ombe syatewe syana, nũndũ ithyĩ nĩkũĩvĩthya. Ĩndĩ nĩendete nene. Nĩendete. Ithyĩ itumi nĩsya make sure that Mheshimiwa Ruto nĩ wantamu. Ayenda na ndangenda nũndũ wa metho make. Aingĩ, ingĩ mawetũ, ũmwe nĩ vino nawe. Lakini, Kalonzo nĩ ũkĩte, 2027, yũkũnĩa Kalonzo Musyoka, na nĩ mama na nũndũ nĩ mama na nũndũ nĩ mama. Doctor Daniel Yumbya, ũla waĩ minista mũveanĩ wa ũiiti kaũntinĩ ya Masakũ, nĩwakũlya nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, kũĩkĩĩthya nĩyakwatĩĩa ũndũ vaĩlĩte kĩanda kyayo kya ũthũkũmi na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao onthe ala meũkonanw'a na syĩko sya kwothothea nduuthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou vandũ va kũkũĩĩsya ũnyuvani ũsu ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kwĩ Wakana ũkĩte. Yumbya nĩwakũlya IEBC yĩkĩĩthye ũsakũani ũsu nĩweethĩwa na umĩlu vala ĩngĩ waumanĩa syĩko sya mbũlĩli ila ikwananga mũuo mĩkutanonĩ ya kĩũteti na kũkũlya Akenya maĩkĩĩthye mũuo ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Karo Mũnyoki nũkũelesya. Aineena ngalĩko sya Mũlolongo kĩlio mbungenĩ kya Mavoko vaa kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, ũla waĩ minista wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, ĩyaĩlĩte ũkũĩĩsya ũnyuvani wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, ĩndĩ nĩyaĩlĩte kũmosea matambya mai ma kĩ-mĩao ala onthe meũkonanw'a na syĩko sya kũthothea nduuthĩ na kwananga mũuo, nũndũ ũsu nĩ ũvathũkanu na mĩao ya ũsakũani. Kĩndũ kĩla nonie kũya Ol Kalou ti kĩseo, na nĩenda ũkũlya IEBC mose ĩtambya yĩla yaĩlĩte. Maitonya kwambĩĩa ũvembeleza andũ na mayambĩĩa kũkita kwasya mekita ũwoni mũndũ. Ethĩwa mũndũ nĩwavĩtya mĩao ya ũchaguani kana ya uchaguzi, aĩle kwosewa atũa na aieka ũvembeleswa. Nĩkwĩtha kana kĩla tũkwona Ol Kalou, lelũ iivingwa, andũ makembwa maitonya ũvĩta, na nĩ o constituency o ĩmwe ou yĩna elections. Sembuze 2027 kũketha kũilyĩ ata? Kwoou nĩkũlya inspector wa polisi na IEBC makũne wĩa woo, nũndũ ve mũndũ ũkomee metho. Mũitonya kwambĩĩsya chaos katika constituency o ĩmwe ou Kenya yonthe. Asikalĩ maingĩvĩte ũndũ maingĩvĩte. Kwoou maĩle kũ maintain law and order na mai make sure andũ nĩmakũna kula mena mũuo. Yumbya o kavindanĩ kau nĩũmanĩa ateti amwe ma kĩsiasa ala mena mĩtuo ya kũete mbũlĩli kũlua nduuthĩ na kwananga mũuo mĩkutanonĩ ya kĩũteti, aiweta kĩla mwanasiasa aĩlĩte kwĩkũnĩa maleve kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kũĩkĩĩthya mũuo. Kachi ĩno ya goonism yĩoneka ta kĩndũ kĩ laisi, lakini yaendeea ũu yĩendeete, nthĩ ĩno nĩkũtũema. Kwoou nyie naku na kĩla mũndũ, kĩla mũndũ nĩwaĩle ũmanya kana goons, na kwĩtha na culture ka kwĩthaa na goons mbũmbanonĩ sya siasa, na kwĩthaa na goons ikaenda kũkũna andũ ala matekwĩtĩkĩlana na mũndũ. Siasa nĩ kũvembelezana. Kwoou andũ mavembeleze, na wata sera syaku, ũiathũkĩa mũndũ ũla ũngĩ ate sera syake. O ĩngĩ nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ Akenya onthe kũĩkĩĩthya mũuo kĩla ĩvinda, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. Nthĩ ĩno nĩ yitũ ithyonthe, na kĩla Mũkenya ena right ya protect peace. Nĩvoya twĩtye kula, ona ala maketya 2027, twĩtye na mũuo. 'Cause twaananga mũuo wa nthĩ ĩno yitũ, ona twakũnĩwa ikula, andũ maiketha matonya ũtũtethya. The best thing ĩla kĩla mũndũ aĩle kwĩka nĩ kana ona atongoi ma makanisa mawete ũyu makanisanĩ, na nĩwetea vaa kanisanĩ Mũlolongo, ndyasya kana ĩkanisa nayo yose position yayo yĩ correct serikali, nĩ kana meke ũndũ maĩle kwĩka, na mũndũ ũla ũtongoetye, ũla wĩna position ya responsibility, ai make sure kana mwananchi wa protectiwa, mali yitũ ya protectiwa, na kwĩna mũuo, na tũiekana na kaũ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩlio mbungenĩ kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Nĩ mũvea Karo Mũnyoki nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ nũkũlya mũseo kwa kĩla Mũkenya kũĩkĩĩthya mũuo kavindanĩ kaa twelekele ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Twĩamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, Waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Syasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, nĩ mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekatĩ Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa sivitalĩ mũnene wa Makĩndũ. Wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Kyamatu Hotel. Wa katano matukũ 7 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩ katĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 2255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Atongoi kuma kaunti ya Mombasa nĩmatĩsya kũthama kuma silikalĩnĩ ya broad based ĩtina wa kũomboangwa kwa nyũmba mbee wa 170 sya ene nthĩ kĩsionĩ kya Changamwe, ona ĩtina wa kwĩthĩwa ve mwĩao wa koti ũũngamĩtye ĩtambya yĩu. Maineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ ala makũnĩkie kuma kĩsionĩ kya Changamwe Housing Estate, matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Nassir, atongoi aa nĩmaumanĩa kĩko kĩu maiweta ta kĩtiie ũtalo mũnene wa ene nthĩ mate na mawĩkalo na wanango wa malĩ ya lato mũnene, vamwe na kũtuma syana itathi sukulu. Lakini as leaders, pengine we need to also retreat. And as we retreat, we need to ask ourselves whether tunapelekwa katika wale ambao kwamba tunaona ya kuwa ni ndugu zetu, because the county commissioner is someone we know. The regional police commander is someone we know. Tunakaa na wao, tunakula na wao. And these are the same people. Kesho, how do we know watakuja kufanya jambo jingine lolote jingine kwa sababu amepigiwa simu mtu saa 8 za usiku? They can easily just decide to stab you. Wajua kitu kama hichi kina affect umaarufu pahali pakubwa sana kwa Mheshimiwa William Ruto, ambaye sisi tunampigia upato kama kiongozi wetu na tunampigia upato kwa wakati wa pili tena 2027. Lakini mambo kama haya hatuwezi kukubali yafanyike, kwa sababu mambo kama haya yakifanyika yanatuathiri, yanaathiri vizazi vyetu na yanaathiri watu wetu. Kwani haraka iko wapi ino haraka? Haina haja ya haraka, na sheria nao ni msumeno, inakata mbele, inakata nyuma. Nafasi hii kutoa mwito kwa serikali kuu, National Housing Corporation na ile State Department ambayo inahusika na haya, kwamba before you start implementing the rest of the demolition, hawa viongozi ni viongozi tunafanya na wao kwa serikali, ni viongozi ambao tunasaidia hii serikali kujenga hii serikali. Tunataka kutoa mwito, na mimi natoa mwito kama seneta mzee ambaye nimekaa sana hapa miaka mingi kwa hii space ya siasa, ya kwamba tuongee na viongozi wa sehemu hii, tusikize maoni ya wananchi, serikali kuu isikize maoni yao, na hawajakataa kuondoka. Na mathaũnĩ nĩ kana President William Ruto nũkathĩĩie timu wa aka wa mũvĩla wa maaũ wa aka ala me ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 17, Harambee Starlets Under 17, ĩtina wa kũtandĩka timu wa nthĩ ya South Africa, Botswana, mbao 3 kwa 1, maithaũkĩa kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala yu makwatie ĩvuso ya kũthaũka mathaũnĩ ma World Cup ma aka. Mathaũ aa makambĩlĩĩlya mwainĩ wa 10 nthĩ ya Morocco, na vala President Ruto kwĩsĩla nzĩa ya simũ wathie timu ĩĩ kũmĩkwata mbau nthĩnĩ wa kwĩyũmbanĩsya mathaũ asu. Na mumeperform, mko juu, mnaenda World Cup Morocco, si ndio? Morocco. For the second time. Spirit. And that electricity that you had as you went for those goals, that's what you're gonna take to Morocco. We're so proud of you. You have made us very, very proud. Thank you. Awesome. You are the best. I love you guys. Congratulations. You make our country very proud. I am very, very proud of you, and you can count on my support 100% as we head. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma Harambee Starlets Under 17, vau twĩkĩla ngithĩ o vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, maũvoo angĩ ta wĩmakwata seleleka mwendo wa saa 1 wa wĩoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, ndikwendea ũsyaĩĩsye mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩĩte. Tiwa nesa.